hinga. Sa said oma inde koolist, mul on puhkus. Ma olen lapsest saati nagu teadnud, et inimesed hindavad mind selle järgi, kui hästi või halvasti ma eesti keelt räägin, mis on väga okei minu nimega eriti praegu. Aga iga päev, kui ma loen, kuidas eestlased eesti keeles kirjutavad või kuulen, kuidas te pärdikute käri selles räägite, mina olen halb inimene. Seriosne? Aga selle aasta 9. mail ma leidsin oma tuleviku unistuste tööga Euroopa päeval, ma tean, võtke rahulikult. Ma vaatsin Delfis fotogaleriid, nagu ma ikka teen. Mitte sellepärast, et peab, vaid ma lihtsalt tahtsin näha, ka selle kogu suguvõsa on seal. Jop. Pikkus järjekorras kõik jutud. No õnneks mind jälle keegi ei kutsu. Šokkeerivalt kurb. Aga ma sain teada, et Eestis on olemas töökoht, kui ma kindlasti plaanin kandideerida. See on dialoogi politseinik. Kuidas selleks saadakse? Ma alguses mõtlesin, äkki ma lugesin valesti. Veena Lane, vaata. Äkki oli analoogpolitsei. Oli veel dialoogpolitsei. Või dialoogipolitsei. Kuidas see koolitus välja näeb? Ma enam vähem kujutan ette, kuidas sa politseinikuks saad. 3 aastat elad paikusel. Loodad, et kui relva saad, läheb paremaks. Teed trenni. Palju. Sööd, steroide, vist. Ei süüdista kedagi. Käid Pärnus peol. Kõik need asjad, eks ole. 3 aastat ilem nad annavad sulle kuulivesti, erivarustuse, relva, töötõendi, mille sa esimesel peol ära kaotad. Tšau. Ja siis sa oled sellel, et kurab, ma panen selle süvariigi nii paika nüüd. Mul on relv, ma toon demokraatia Eestis. Mina olen Walter. Prisma korravalvur. Ja seda räägi politseiniku poeg, eks ole. Ja siis on see, kuidas see dialoogi politseinikuks saad? Mis kursuseid selle jaoks on vaja läbida? Ma nagu eeldaks, et iga politseitöötaja oskab rääkida. Tuleb välja, et seal on eri üksus. Ja siis ma hakkasin mõtlema, mul vahest juhtub, et see on ohtlik asi, kui minusugused mõtlema hakkavad. Siis juhtub igasugu imelik asju. Õnne 13 tuleb teleekraanile. Brigitte Susanne teeb uue reality TV show. Kuhu ma kandideerisin muide. Aitäh. Aga ei, ma kujutan ette, et ma lihtsalt mõtlesin, et see peaks olema umbes sellist, et sa oled politseijaoskonnas 9. mai hommikul, paned neid kulineid endale sinna külge, mõtled, kurat, ma teen täna sibula moosi liitritega. Ma neile näitan, kuidas Eesti välja näeb. Neist tuleb ülemas, et Kaimo, kuulsin neile tuširuumis rääkimas. Sa oskad vene keelt. Mul on sulle eri ülesanne. Kaimo on seal, fuck yes, K-komando. Ülemas, mitte päris. Anna kõigepealt relv siia. Igaks juhuks võtta. Paneme selle siia. Siin on sulle võõrsõnade leksikon. Tele tulemast grammar-komandosse. Nüüd lähed sinna monumendi juurde, leiad esimese vanaema, kelle näost on näha, et tal on igab ja seleta talle, kui ilus riik Eesti on. Me loodame su peale. Selge see, et sa talle relva kaasa, sest kui grammatika välja ei tule. Aga ma leidsin endale uue ettevalmistuskursuse. Kolma tahan tõsiselt dialoogi politseinikuks saada. Ma tegin endale Twitteri konto. Armastan sotsiaalmeediat. Eriti Eesti Twitterit. Tavaline Twitter, see on nõrkadele. Elon Musk ostab, ei osta. Vaata. Aga Eesti Twitter. Ma mõtlesin, et ma olen nagu kogu seda ängi nagu näinud. 30 aastat siin riigis elades, aga tuleb välja, et ei ole. Mulle väga meeldib Eesti. Twitter üldiselt neile, kellele ei ole, soovitan. Fantastiline võimalus õigekirja õppida. Sest see on nagu selle rakenduse funktsioon, et sa üritad oma mõtteid lühidalt edasi anda. Ja ma tean, mul on endal ka alati selles mõte, et ma kirjutasin fantastilise lause, ei ikka läheb üks täht valesti. Ja Twitter on kuri, ta ei lase sul muuta seda postitust. Ta tahab, et kõik teaksid, see pärdik ei oska kirjutada. Ta tahab grammar komandosse, teda ei võeta. Eriti kui ta oma enda nime valesti kirjutab. Juhtub. Aga mulle meeldib Twitter 3 põhjusel. Number 1, seal on hästi palju piife. Kui keegi tõlkis selle praegu Google Translateiga lihaks, peaaegu.
väiksed sellised tülid. Meie omal ajal 90-tel Koplis kutsusime seda varsti läheb tulistamiseks. Aga ei, Twitteri beefid, vau, wow. Nagu, noh, kas ahistamine on päris asi. Kõik mehed, kes ei ole veel Ants Rooslase raamatut lugenud, juba kettas. Mina ei ahista kedagi. No see väga hea, sina ei ole probleem. Teisi veel. Või noh, minu viimase aja lemmikbiif, et kas on head või halvad raamatud. Vau. Wow. Ma olen kooliõpetajana korraga meelitatud ja šokis. Keegi päriselt loeb veel või? See nüüd juhtus. Teine äge asi Twitteri puhul on see, et noh, sa saad sealt infot, mida sa ei tahtnud, aga ta noh, jookseb sulle ette. Iga sõbrapäev 12-aastased noored mehed olemas šokis, et vanemad naised neid ei taha. Ma kogu aeg naeratan talle, ta ei reageeri. Ta on su klassi juhataja, lase tal olla. Tal on niigi raske. Teid on seal 20 tükki ja ta kõik naeratate, et tal on halb päev. Või vastupidi, vastupidi on ka, ta on veel keerulisem. 16-aastased naised olemas kettas, et seadus ära muudeti. Ma sellest ma ei saanud aru päris täpselt. Aga noh, okei, okay, jõudu neile. Aga noh, ma muidugi alati sinna alla kommenteerin, seal on need 12-aastased, kellel on plaanid. Vaadake, mis saab. Aga minu lemmik inimene Twitteris, see on kolmas põhjus, mis ma liitsin Twitteriga. Seal on üks mees, kes inspireerib mind nii sisemiselt kui välimiselt. Toomas Hendrik Ilves. Ei päriselt. Noh, ma armastan Toomas Hendrik Ilvest Twitteris. Sest tal on kogu aeg midagi öelda, isegi siis, kui keegi küsinud. Tom on valmis. No, mul on sõike tunne, et ta muud ei teegi. Ta list on kogu aeg, et näpu kramp läks üle, ma kohe trükkin. Ja Tom on äge, sest ta on meie ainus import president. Ei, ma tean, et see kõlab imaga on. Sündis USA's 90-ndatel, tuli Eestisse väidetavalt sellepärast, et Lennart Meri kutsus. Ma juba kujutan ette, kuidas see välja ka nägi. Lennutaad oli hästi suure taskulambiga. Kadrioru lossi katusel. Iga õhtu. Nagu Batmani filmis, ootas Christopher Nolanit, ei tund päris välja. Lasi lihtsalt, tee hai. Majandusteadlased kõrvalt, poisile meeldib tarbijaine indeksne. Tuli Toomas. Saime sotsiaaldemokraatia, 4 abielu, noh, hästi kiire interneti. Aitäh Tomile. Aga üldiselt, miks mulle Twitter kõige rohkem meeldib, on see, et see on hästi krüptiline. Ma olen avastanud viimasel edasel, et minu jaoks Twitter on nagu Dan Browni raamatute lugemine. Et seal pole enam teksti, seal on pildid. Ja mina olen sõike MSN Messengeri aegne mees. Ja ma tean, see tundub naljakas, siin paar inimest hakkasid naerma, nad arvasid ära, kui vana ma olen. Ja te nagu nii panite puusse. Aga noh, mul võits pikalt aega, et ära õppida sellised lühendid nagu LMAO. Naeran oma tagumiku otsast ära. Midagi keeleinspektsioonile. Või noh, minu personaalne lemmik, kaksis VDF. Kasutan väga aktiivselt kontrolltööde parandamisel. Ja siis te imestate, miks õpetajast reegivad. Ja see annab kohe mõtte edasi. Ma olen pikalt kirjutan, nagu, et ma lugesin selle asja läbi ja ma jõudsin järelda selle, et proovin ma meele. Teie naerate, ma kasutan seda lõputööde parandamisel ka. Uuf. Need akadeemilised koosolekud. Sais, mida sa sellega mõtsid? Kas sa päriselt tahad teada? Ei, no ma räägin. Aga miks ta krüptiliselt pilti on hästi palju? No, sa vaatad Twitteri postitus, seal on mingi murtud süda, sinine süda, lilla baklažaan, päeva lill, kellegi isa foto, ma ei tea miks. No. Ja tuleb edasi ja ma olen seal jumala šokis, mõtlen, et no, see on kas A, semiootika tudeng, kes karjub appi, aga ma ei oska teda aidata, sest ma ei tea, mis ta tahab. Või number 2, see on hästi endast väljas. Basic Aperol Beach kuskil no, terassil üritades vaadata, et mälus peaga, et no, mitu pilti siia tegelikult ära mahub, et, kuni sõbrantsid laualt üles ärkavad. Nii et ma kõigele soovitan Twitterit ja kui midagi muud ei muutu, siis näeme dialoogi politsis. Ma olin Aleksandr Popov, aitäh teile, nägemist, tšau.